apo? Oh, Cakra. Onde mande di siko kalian kasadonyo. Ah, iyo. Alah, alah panek den mancari. Aden tadi ka pasa. Ah, nampak cewek rancak. Oh, rancak. Bantuak sarupo bintang filem. Oh, iyo. Apo tu? Badan tinggi, kulik barasiah. Oh. Pakai O. Oh, ndak pakai O doh? Pakai I. Pakai I, taruih. Iduang mancuang, bibia taba. Oh, iyo, iyo. Iyo. Mato sipik, gigi kalua. Jikok bajalan, malenggok-lenggok. Ha. Ciek ka kida, barek ka suok. Oh, barek ka suoknyo. Iyo. Ah, tempang itu. Sampai-sampai mato den ndak balalok doh. Manga tu? Mancaliak anak gadih tu. Oh, jadi babayo anak gadih tu, yo? Oh, tu jo. Mano? Ini nah. Oh, ndeh iyo. Oh, mandi. Yang sadang mandi tu. Ndak, itu kama awak mancaliak. Mancaliak mandi tu. Oh, tu. Ah, lepok Cakra, aco rayu cewek tu diang ah. Ah, sia dulu? Ah, yang ganteng. Saya dulu. Kerambil muda usah dicukil. Dimakan dengan beras sepulut. Sekeras itu saya memanggil. Haram sepatah pun adiak sahut. Ha, mungkin adiak ko pakak mah ko. Aco lepoh, lepoh, lepoh. Ambo lai. Lepoh, lepoh. Awas, awas, ambo marayu lai. Ambo, kesan ambo agak romantis ketek. Ha, cubo. Ambo urangnyo suko romantis. Wajahmu. Wah. Hebat ya. Tu. Hebat. Itu baru wajah. Baru wajah lah galak sajo. Itu baru wajah. Lah galak ya. Sainggo wajah se. Cubo. Ndak, ndak sainggo wajah doh. Cubo lai. Bila kutatap wajahmu pada malam hari, hatiku sunyi dan sepi. Aduh. Aku teringat wajahmu mirip dengan bintang film dunia. Seperti siapa? Seperti Madonna. Oh, hebat, ya. Mantap tu memang lah. Tapi sayang, apabila malam berganti siang, iya, wajahmu berubah. Menjadi siapa? Mirip Dracula. Mana mo? Itu namonyo asmas. Asma tu. Asa marayu sajo. Atau asma. Asma tu. Sasango. Kalau ambo dulu, Asmat. Apo tu? Ah, namo suku di Indian. Ambo dulu Asmi. Asmi tu namo amak ambo tu mah. Alah, alah, biar den marayu lai. Den marayu, ko caliak. Taruih, taruih. Gaya ambo marayu. Cubo, cubo. Cubo, cubo. Liza. Oi. Baa ko tabah bana badak ko? Baa tabah? Bantuak antu nampak di den. Antu mah. Abah camin lah kau. Ndak ado camin doh. Ondeh adiak kanduang siapo namo? Bantuak manangah denai tadayo. Apokoh sababnyo adiak mangango? Tapanako adiak dek gagah ambo. Baa nyo dia? Ali daek gak uda ndak? Ondeh uda gagah rangkaio gadang. Iyolah. Rambuiknyo pirang, gayanyo mankimeh. Pasti. Jikok uda lai sabana cinto, lai, tolong balikan denai HP second. Jan HP second, jak malu awak. Casing baru sudah bali, Andi. Kok amuah adiak jo ambo, apo kandak den balikan? Untuak adiak nan den sayang, sagalonyo den curahkan. Kok uda sabana sayang, kandak aden tolong balikan. Kok iyo namuah bakorban, pintak denai, ndak macam-macam. Apo-apo sajo. Baok den bajalan-jalan, makan lamak ka restoran, baju den tolong balikan, langkonan jo perhiasan, rambuik den tolong bondingkan, badak den tolong cukuikkan, pulsa jan lupo isikan, sipak ka bulan. Balanjo tolong tinggakan. Ai, lai ndak salah ko mah, Diak? Ha? Mintak ndak macam-macam. Ajo etong lah urang macam dari tadi, Diak, tu, ha? Cubo bayangan, Diak. Alah saminggu den ndak maisok ko mah, Diak. Alah tu tambah lu tu. Dek alah tu mah, Diak, alah. Tambah urang sakik den ko mah. Mun tangga kabek pinggang den ko mah, Diak. Eh, Uda. Itu nan bara lai tu. Pemanasan baru mah, Da. Kok amuah adiak jo ambo, apo kandak den balikan? Untuak adiak nan den sayang, sagalonyo den curahkan. macam-macam. Oh, apo tu? Baok den bajalan-jalan, makan lamak ka restoran, baju den tolong balikan, langkok nan jo perhiasan, rambuik den tolong bondingkan, badak den tolong cukuikkan, pulsa jan lupo isikan, si Paka pulang, balanjo tolong tinggakan, si Paka pulang, balanjo tolong tinggakan, si Paka pulang. Baa Da? Baa lai? Ka nio jo Uda jo den? Ndeh, iyolah. Isian pulsa den dulu. Hah? Ndeh. Bisa tangga Sarawak dek ko mah, Diak. Ndeh. Bialah den cari waria. Ndak rasaki adiak mungkin dek ko mah. Rasaki musang ko mah, Diak.